Yes, comrades, good evening. Comrades, my penat. No, comrades, thank you very much. Now, because I wanted to make a good analysis tomorrow morning. Koma ndipanga analysis yanga mazulo ano chikona una pressure. Koma sanzanga so pa Times Radio. Ayankulapo nawo magazi awo after the end of the day mene ati alirota Chakwera apereka ulanimate. Ulanimate wawo amina apereka mapepa awo pomaso taziwa ulanimate wawo yemwe ali Vitumbiko Mumba. Now, comrades, Malawians, northern region we are really blessed. But we are sometimes maybe we are blessed in disguise. In disguise. Uh, 3 running mates from northern region and 2 running mates from Zimba district. 1 running mate from Lumbi. Mwone pamene popo. Zapele papa zinthu, there's a lot of puzzle. It's a game of chess. 2 running mates achoka ku Zimba. And achoka ku Zimba in the Ngoni kingdom. The way anthu amanenera. Kuchingoni. Akumboka chali ndi running mate achipano cha PP. Anakhala kale pa usogoleri wa ziko lino ngati munthu ngati wachiwiri vice president. Mzimba sizinaende. No chitukuko, even the akhumbo awo, it didn't do much. Ngakhale nthawi yayo imene anali pansi pa usogolero wa Joyce Banda. Nothing worked in Mzimba. And aku Mzimba still more tinaliso ndi njala ya chitukuko sichimaoneka. Ma mistake analipo apo ndi apo, nthawi imene akhumbo chali anali vice president. Not as running mate. Koma as vice president, sizinatendere. Mpaka lero oli akhumbo anandi chipani chawo Freedom Party. Chimango chita swing uku ndi uku. Akhumbo enakeyo sanayamba imapo ndithu kuti ayimafule ngati msogolero wa ziko kapena kupikisana pa msogolero wa ziko. That means vice president wa Khumbo Kachali kuno ku Mzimba si unatithandize. That is number 1. About Khumbo Kachali tathana nazo. Njekuti Joyce Banda ngakhale nasanga Khumbo Kachali she goofed. Because munthu amene amuyikapo there's no impact kuno kumpoto in terms of chitukuko. So ku Mzimba kunoko chifika chitukuko. Anthu aku Mzimba tikamafuna tikhale pamwamba pa mpando wa usogoleri kapena wachiwiri timafuna chitukuko. Akhumbo Kachali tried it koma failed with in abundance of resources. But before that, analyst was senior member of DPP, National Governing Council. He was a senior member, Khumbo Kwamba UDF. He was a senior member. We never benefited anything from Khumbo Kachali. Therefore, urani metwa Joyce Banda kwa Khumbo Kachali, nothing, cancelled. Palibe chinga chitike cha nzeru, palibe. Oromwina konsiwese kwa kusawinaso. That is. Number 2. Tinapezaso dika makaye za kunzima. Nisanapite kurumbi. Tapezapo awawa sobano. Chipani cha MCP. Chabwerezanso kutenga kunoko. Tingana kuti chatenga. Kuchingoni cha kunzimba. Poyamba Chakwera atenga chingoni cha kunchewu. Paropa Chakwera atenga chingoni cha kunzimba. Ungoni wa umthetho wa kunzimba. Atenga Vitumbiko Mumba from Chindi, T.A. Chindi. Khumbo Kachali came from T.A. Mberwa, no chitukuko. Now, atenga running mate from Chindi kwa T.A. Chindi kwa Tini Siku Mzimba Central, komwe kwa Chindi. Atenga Vitumbiko Mumba, yemwe wakapa mpando. Of course, I'm too proud of the boy. I'm tenga Chakwera. Running mate wa Chakwera ndinaye ulemu kwambiri. Ndi wachibale, as I said somewhere, nalemba pena bake. Ndi mtundu wathu nditu. Komabe, Vitumbiko Mumba ngakhale watengedwa ngati running wa MCP. I think it's not everyone in the North who is excited. Even here in Mzimba, we are not even excited. Because tikaona Vitumbiko Mumba chipani chimene wayimirira hapo kapena akanakhala running mate maybe for another party. Mina kwa Joyce Banda kumina zikanakhala kobwino. Koma na ku MCP kukhala running mate. Hayi kuno ku Mzimba ndetu yapopo sizinaende. As a national level, yes, Vitumbiko Mumba is good. Koma napa uje na papa nde aya. Pasi pa Chakwera. Sizili bwino ayi. Kunoko ku Mzimba nde yayi. Nothing will happen. Vitumbiko Mumba, he must tread carefully. Chifukwa chenicheni chimene Chakwera amtengera Vitumbiko Mumba, we don't know. Because anthu mpoto kunoko, anthu Mzimba kunoko, tikamaona Chakwera ndi Vitumbiko Mumba. Maybe Vitumbiko Mumba akanakhala msogolo wa chipani cha MCP.
kukanakhala bwino kwambiri because achakwera 5 years ali mu office agwirapo ntchito ndi anthu anzeru. For example, the former vice president yemwe anamwalira Saulos Chilima analinso mungonitu. Saulos Chilima was very flexible, very close to the president, amaiziwa ntchito, koma Chakwera failed to work with Saulos Chilima. Timaona tosa Malawi that history kuno kumpoto tinayo. So ife we wished ulendo uwu kuno kumpoto vote yathu sikanakhala Chakwerayi, vote yathu ikanakhala Saulos Chilima ngati president ye amene ngati munthu amene atenge malo andani Augen Chakwera based on Tosalan's agreement. So Saulos Chilima was more exposed kumuloko kumalawi kundale za kumalawi than Vitumbiko Mumba. Of course Vitumbiko Mumba understands a rich man, ndi munthu olemera wophunzirako ndithu bwino, komabe chipani chimene wayimirirapochi kunoko kumpoto kuno sitina chikonde kwenikweni. Kunzimba kunoko chipani cha MCP sitina chikonde. One, Achakwera kunoko is not a favorite kuno kunzimba, makamaka pa nkhani imene agwirisira ntchito mola kuika mafumu athu akunzimba. Mafumu akunzimba kunoko ndi amene alakwisa ukandidate wa Achakwera. Achakwera vuto amene atakumanena kuno kunzimba ndi mmene agwirisira ntchito mafumu athu, ndi mmene khalidwe la mafumu athu akunzimba alili, omwe Achakwera sanalione posatchuka kwawo kunoko kumzimba. Kunzimba kunoko Achakwera anthu akudana nawo the way he has been working with Ngoni chiefs of Mzimba, unlike mafumu akuntchewu. Mafumu akuntchewu nthawi imene Chilima ali running mate there was a very cordial relationship pakati pa anthu akuntchewu. Koma kunoko kunzimba under 10 TAs under Inkosi Amagosi Mberu, I don't think Vitumbiko Mumba can withstand the pressure of failure by these chiefs of Mzimba to embrace his candidacy. Pakapo vuta kwambiri. Mafumu akunzimba asiyana ndi mafumu akuntchewu. Ngati Achakwera ndi intelligence akanafufuza kai bwino. Running mate wa Achakwera sakanena kuchoka ku boma la Mzimbayi. Chifukwa taonerapo kale kuchingoni kuno Khumbo Kachali anachoka kweni kwa Inkosi Amagosi Mberu. Maybe he's one of the strong kingsmen Inkosi Amagosi Mberu, but he never performed. Chuma amenesa udindo wake mwachingoni chonchi. Angona kunzimba they want always to be on top of things. Samata kusupporta candidate wao. Zoyipa zonse amaika poyera. Akadana ndi munthu angona kunzimba amadana naye. Makamaka munthu ozindikira ngati Vitumbiko Mumba. I don't see Vitumbiko Mumba kuti ukandidate wake kuno kunzimba ulandidwa bwino ndi mafumu akunzimba. Ngati kuli kulandiridwa mwina ngokhala mafumuwo afuna ndalama zache. Koma osati kuti kapena kumuthokoza kwambiri ayi. Taonerapo zimene zizi. Kunzimba kunoko kwakhala akulu ambiri mchipani cha MCP. Kumbuyo konseko. Marani Lungu, Chimwemwe Hara, Amkochi, Robson Chirwa, RG Chirwa kuno kunzimba. And ambiri Professor Donton Mkandawili, Professor Ndanu. So many people that have been in politics. Ambiri anthu nditu akhalapo anthu mchipani cha MCP kapena chipani zosiyana kumbuyo konseko. Barnett Mtonga, Kawaniso Chivambo from Mzimba. Koma sanapite pasogolo. Mzimba is a very difficult place for politicians. Mzimba is a very, very, very difficult place for anthu ophunzira kupanga kundale. Mafumu atha kunzimba malamulo awo chikhalidwe chawo ndichoponderezana. Ngati kungakhale kusintha munationa pa Vitumbiko Mumba. Komanso khalidwe la Achakwera. Chifukwa Saulos Chilima anakwatira kunzimbatu. Anthu ambiri kunzimba tizimuona Mumba tizimfaniza ndi ndani Saulos Chilima. Saulos Chilima anachoka ku ufumu wakuntchewu kwa anthu ozindikira, oziwa phindu la ana awo akaphunzira, phindu la ana awo akamakwera pandale. Koma kunzimba kunoko kulibe kuona phindu. Munthu wakunzimba akaphunzira, mafumu akumzimba samachita ligadi kumaphunzira munthu uja. Amafuna always be on top of things. That's why kunzimba ndikosauka. For example, tindi Jacob Hara, yemwe bambo ake ang'ono anali a governor ku Reserve Bank. Koma Jacob Hara is struggling as a minister of wopanga za misewu ndizomangamanga. Kunzimba misewu kulibe. Chifukwa chani? Muzizi wabelepo pa Malawi. Ndiye Vitumbiko Mumba mene asanga kukharani mate. Zabwino kwambiri. I congratulate him. Koma I reserve some of my congratulatory messages to him.
wovuta kwambiri makamaka kwa Chindi ndikovuta kwambiri. Nthawi imene Otto Nchirwa anamangidwa anthu amene anamuweruza Otto Nchirwa kukamuyika kuti Otto Nchirwa azunzike akamangidwe anali atiye Chindi kumene machoka Vitumbiko Mumba. Komanso nkhani inachitika pakatipa yokhuzana zisankho za ku Central Mzimba Central sizinathe. That is typical behavior of anthu akuno ku Mzimba. Amakokana pa zinthu zomwe zikuoneka za chilungamo koma amakokana. Mafumu amatenga gawo pa ndale za ku Malawi. Safuna munthu otchuka akhale payekha mafumu asanapase kenakacha. Mafumu akuzimba ndadyera asiyana ndi mafumu akuntchewu omwe samapanga ndale zodyera anthu awo kapena zopanisha anthu awo. Koma kunoko already Vitumbiko Mumba is not a favorite of the Ngoni chiefs of Mzimba, believe me or not. They campaign Vitumbiko Mumba imuvuta ku Mzimba kuno. Komanso tikapita madera ena madistrict enawa apart from Mzimba. Maboma enawa Vitumbiko Mumba zakapanga ku campaign. Kulibe. Makamaka Kurumbi. Kurumbi iso kuli bwino kwambiri. Mafuma Kurumbi ndabwino kwambiri ngati mafuma kunchewu ngakhale ndatumbuka. Koma na ku Mzimba kunoko muona kampeni imene yapanga Saulos Chilima kuno kumpoto kumzimba ndimene olo kumpoto ndimene ujeni Vitumbiko Mumba angapange kunoko kumzimba kumpoto kuno zikha zosiyana kwambiri. Vitumbiko Mumba safika hapo pa level ya Saulos Chilima. Komanso namva Vitumbiko ndama tukutuku. So comment about Vitumbiko Mumba kuno kumpoto inde asankha joka MCP koma ujoka amene iyi akumandizo khoma zambiri. Mwina angong'ambidwa pakati kapena mwina akangomsowesa. Apo mndathanazo. Ndibwere ku UTM. UTM asankha candidate wao running mate wao from Rumbi Daso Kabambe. Fine and good. It's very good and ngati kuli transformative politics yili ku UTM. UTM is playing a transformative politics. Daso Kabambe kuchipani cha UTM waro waposa chidwa pompa. Leloli alipa about paper ku UTM. Muone kuchangamuka kwa chipani cha UTM. UTM is a very civilized transformative party. Ndi chipani chomwe ambiri mwina amalawi ngati simuchivesa bwinobwino muzakhala ovutika moyo wanu wonse. Chipani chomwe chaonesa kuti anthu aku UTM, another part of this country, another society, another group of people, another generation yomwe ikula pandale ili ku UTM. Ku UTM kunali mikhalakale after the death of Saulos Chilima kunali akuluakulu amaudindo awo Secretary General, Vice President anali kumene kuti Saulos Chilima anamwalira anthu ambiri timaganiza kuti mwina kuti president wa chipani cha UTM anatenge malo a Saulos Chilima akhala mikhalakale Mike Aliati, Newton Kambala ena ndani acha. There were four of those people. Newton Kambala mtumbuka analipo as a new person. Wati magama chipani chimene chichi amene atasogolera chipani chimene chichi akhala nkhalakale mchipani cha UTM. And ambiri timaona ngati Patricia Galiati kapena Newton Kambala. Koma chipani cha UTM chaonesa ndithu kuti yayi Saulos Chilima zimene manena zazoona chipani cha UTM chilibe mwini wache, chilibe mtundu womwe amapanga on chipani cha UTM. Therefore chipani cha UTM chapanga zinthu zazikulu kwambiri pa history ya Malawi yomwe ambiri mwina simuchiona. Amene atenga Daso Kabambe anali ku DPP koma unali Saulos Chilima wabwera ku UTM kuko ndikutenga usego wa chipani cha UTM, no problem. Ndipo convention and he was not even endorsed by party members. No. Inali competition. 4 people contested. 2 people were new. Daso Kabambe ndi Mtumbuka anali makandidate ku convention anali anthu achilendo. Newton Kambala ndi Patricia Galiati inali mikhalakale mu chipani chimene chichi. Koma what happened? Who emerged the winner was Daso Kabambe. Ye mwana ukhala mchipani less than 2 months or less than 3 months. Ali mchipani. Mtenga usogolo mene uja chipani cha UTM. That was wonderful. And that's what we call transformative politics. Secondary, Daso Kabambe kuzatengaso running mate munthu wa chilendo ye mwana munthu analiso mulendo ku chipani cha UTM. Ye mwana join chipani cha UTM after the death of SKC. Ndikuzatengaso ndani? Kuzatenga Dr. Matthews Mtumbuka. Just imagine. Ndizipani zapang'ono kwambiri zomwe zingapange zimene zapanga ku UTM. Therefore, Matthews Mtumbuka is home kuno kumpoto. Anamsankha, analephera chisankho, analephera pa convention kutenga ulamuliro wa chipani cha UTM ku Mzuzu convention. Koma panopa amene anawina convention uja Daso Kabambe wamtenga Matthews Mtumbuka kukhala running mate akuluakulu Malawi ndangati angapange zimene zizi. And kuonanso
chosengeresa kwambiri mopwera mezo mwinazo peno ndene timatha kukhesa misonzi chikondi chomwe chili ku UTM Mike Aliati sanadandaule Newton Kambala sanadandaule anangoti azikhale momwemo. This is what we call transformative politics. Sizimene zikoteka zina azayi kuti mikhalakale basi kumangokaka mlapa mipando koma UTM ayi so kunoko munthu amene angapanga kampeni yabwino ya president wake ndi Matthews Mtumbuka komanso kuona khalidwe ya anzathu akulumbi anthu akulumbi amakondana kulibe zibwana kulumbitu mafumu akulumbi they're very flexible kwa ana awo amasha protect unlike mafumu akumzimba mafumu aunkhatabe they're very supportive chinchabu chikamapanga kumpoto alibe vuto ayi anthu aukalonga they're very supportive chikamapanga bwino kwa anthu ena amaboma ena pamene kumzimba kunoko anthu akumzimba it's very difficult to support someone coming from Kalonga, to support someone coming from Rumbi, to support someone coming from Katabe, supporting someone from Likoma. Anthu akumzimba ndifa sankho kwambiri olokakhala mnyambo yachikhalidwe ndi anthu apang'ono kwambiri akumzimba mafumu akumzimba Israeli kuti amapita maderena maboma enawa kukapanga nawo zisangalalo za makhalidwe awo ayi koma iwo akumzimba amafuna anthu azibwera kumthetho in full force pamene iwo ayi they're very reluctant. So comrades Malawians here in northern region ndimene tafika panopa ndimene taonesera zinthu zathuzi ndimene musora papa chipani cha UTM is the only best party in Malawi full stop komanso chilibe mwini wake pamene zipani zina cha MCP ndi cha achewa basi chipani chinanso chimwina cha lomwe koma na chipani cha UTM mmene chaonesera kusora papa is the best party. So comrades Malawians about what has happened today sakwera anthu ambirimbira kuchuluke ndi wanjuchi umaona yomwe yakuluma kunoko njuchi imene yatuluma kuno kumpoto ndi njuchi yomwe ya Matthews Mtumbuka ndidasoka bambe ena wa ayi mendera kusora papa check what I've just said you prove what I've said kunoko avitumbiko mumba inde akwera kwambiri muchipani cha MCP koma it will be very difficult kuti avesese bwino pansi pa ulamulo wa Chakwera chuka Chakwera fundo zomwe ayendesera boma 5 years sizinathandize za fundo zawo zangopanga kukweza zinthu mitengo kusowa kwa mafuta as I'm talking today kwawo kwa vitumbiko mumba kuno mafuta kulibe no petrol in filling stations kulibe kuzima mafuta miseu akuiparapara yungopanga fumbi kwa masana pange aipanga mawo match kungendesa mo grader basi things are not okay kuno kunzimba. Comrades, this is my simple analysis to you but I congratulate vitumbiko mumba koma aganize kawiri akafuna ndale zake ziende bwino sizikhala bwino chinazo chomwe ndinayiona mwina pang'ono I'm just reminding I've just trying nalemba zomwe ndifuna ndikuuze tikamaona vitumbiko mumba kunoko tikamaona sa Chakwera ndi vitumbiko mumba in terms of kuchita zinthu kuganiza mwabwino vitumbiko mumba is very good at making decisions unlike his boss Chakwera. Chakwera is so indecisive samaziwa kupanga chiganizo as compared to vitumbiko mumba and I wish vitumbiko mumba mwina kanakhala president wa Malawi Congress Party Chakwera wawa mwina kanakhala running mate ngakhale sizikanachitika chukwa nzeru za vitumbiko mumba pakhala povuta kwambiri Chakwera to control vitumbiko mumba who is the first in thinking and making decisions pamene waja is very slow. Kankhani ya maphunziro vitumbiko mumba is very educated than the president Chakwera. Ndiye muone munthu osaphunzira bwino ndi munthu ophunzira bwino nyamata yemwe ndi ambition yolamula dziko in one day. Pakhala kokana pena pake anthu amene wawo akhoza kudana even pa campaign. Chikwa fundo zimene azipanga vitumbiko mumba zisemphana nthawi zambiri ndi zimene Chakwera ziyankhula ndi kuchepa kwa unzeru. Comrades, good evening.